ver. Oye, pero arrugable y ponlo al lado. Sí, una fogata. Para se va a quemar. Sí, ya me lo a quitar del... Ay, qué calorcito. Ya va a ir Mariana a quemarse. ¿Tienes calorcito? Sí. Qué rico. Qué calorcito, ¿verdad? ¿Cómo que mucho calor? Nosotros me pusimos, pero como que no... Qué verga, quemamos los clasificados. Coño, quemamos los clasificados. Yo no puedo pagarlo con mis botas. Vamos a esperar que termine. Porque esta vaina agarra candela en mis botas. Oye, quítate que estoy grabando, vale, la hago. Las delincuentes que están quemando algo. Ay, Tú también eres delincuente. Y esto va por Facebook. ya, por Dios. Se apaga, Mari, se apaga. Valeria, Valeria. Va para el Facebook. Oye, lo quiero, Mira, corre. va para el Voy Facebook. para el Facebook. La grabación va para el Facebook. Busca más periódico. Dice, podemos estar aprovechando este tiempo para pintarnos las uñas. Y para pintar los rollitos. Eres de por Dios. Mira, mira. Fuego. Ya, pues. Ahorita causamos un super incendio. Oye, no le llamas para zapatos este. Ay, se apagó. No. Estoy grabando, ¿viste? Yo sé que estás grande, por eso estoy. Ya no más frío. Somos un angelito. Delincuentes. Delincuentes juveniles. Dale los rostros. Aquí están los rostros de las delincuentes juveniles. ¿Qué dices? Estamos con... La idea fue aquella que está allá de negro de rayas. Aquí no hay ninguna. Yo soy azul. De azul con rayas, pues. ¡Verga! De azul con rayas blancas, esa fue. Ay, ya se apagó. Nosotros les quemamos un tubo. Así como que... No, eso le olió horrible. De pana. Afuera, el día horrible. Ahí está, mire. La creadora. Apagando el fuego. Ya, se acabó. Vayan pues ya.